Hona le mohlankana hela mohlankana re go jwetse. Lerato le ona le lona o le kwetse ka dipelaelo. Ke ka o gona lo sebedisa mantswe yana ke ileng ka bua ka ona bekeng e shweleng a bo cheater. Gore motho o ratana le yena ya o so monyale lo monyala o a o cheatela. Ke sa tsebe re o inkile eng ya hao yeo a tsamaileng ho ya cheater ka yona. Ha ke tsebe rena ha o le mohlankana hore ngwanana o nkile eng ho wena mona a tsama a cheater ka yona o gone ho ijara ntho eno yeo re ngwa o cheatela a tsama ya o ileng ya hao kore o kwetse lerato le o lokelang gore o be le lona ka dipelaelo. O kwetse lerato le o lokelang ho ba le lona ka dipuo tse bodileng. Ka dipuo tse bodileng. Tse motho mong a tsamaya dinka mona bo Rwazeng mo wa tsamang teng. A tsamaya dinka mane mo wa tsamang a kopana le metswalle e seng yona e sa mo fing dikeletso tse nepa. Ya ba o kwala nthwena e o modimo. Wa tswa re modimo ha re fihla lefatsheng mo o re apesitse ka lerato. Na no tseba re ha o fihla lefatsheng mo o no o apesitswe ka lerato. Na hana kobo yeno no o apesitswe ka yona ha o le mpeng ya mmao. Lerato leno o le nahane fela. E re ha so tswetse ka ntle jwale. Kobo yena e se itse fela. Ebe wena o apesa pelo ya hao le maikutlo a hao ka dikore ka dinkankane ka bo mangkhane ka dinalete jowe re tle ke mabenkele ha ke khutla re tlo bua tabae ha ona ntho monate jolo ka lerato hore ska pesa lerato la hao ka ntho tse ngata tse etsang hore hlolele bophelo man ye o rwale ntho tse o sa tlamang o di rwala ka dipelaelo o rwale ntho tsa gore o hlolehele o tswela pele bophelong ba hao hobane wa pesitse ntho e modimo a re fileng yona lerato o ya pesitse ka dikgola boloko tsena kaofela o ya pesitse ka kore ka bo mangkhane phio tsa bo mangkhane o ya pesitse ka meno a ditadi ntwena modimo a re fileng yona ya o le lerato o ya pesitse ka meno a tadi o pesitse lerato le ka meno a tadi walo korata lo ma o bolaye o pesitse lerato le ka meno a musha a tsena o pesitse lerato le modimo a o fileng lona o pesitse lerato ka ntho tse mpe tse o di jereng man kore o nkile kobo sa itsebeng ya lefatshe lena e bodisang le botle bo na le mbona wa tswara motho a motle jwang wa tswara o etseditswe le gore o be le tšhelete jwang wana tshwantse bo o reach ya mpe yona jwale mo o leng teng empa o keke wa ba le tšhelete gobane o apesitse lerato leo modimo o fileng lona le ka leshano o apesitse lerato leng le ka leshano o sotlega tjena tsotlego ye o tshwere e fetwile le banda ka baka la leleme la hao ka baka la leleme la hao cheka leleme la hao cheka molomo wa hao cheka pelo ya hao ako onke pelo ene hao e be seponing o tlo bona hore ka bo le pele jwang empa wa hloleha Jekani wa hloleha motho ya phelang ka dipelaelo motho ya phelang ka ntwa ya phelo sentjena ha tswa ha utlwe le sefela sena se reng I put my trust in ha khone le ubina le sona e ra hlatswa dijana ha kamane ha ntse hlatswa dipitsa ha kamane ebe ke ya bina ha ona ntho monate jwalo ka thabo le lerato ayiyo o tla ithola kae ka mona bo batla gore motho o utlwanang le yena a o fe thabo o batle motho o utlwanang le yena a o fe lerato o le jwalo ka o le jwalo o le skiripoto jwalo o le skiripoto jwalo ka pelong ka mo o le skiridrata ka pelong ka mona o le skiridrat ka pelong o bo batla gore o fumane thabo wena o fumane lerato o sa kgathalei gore motho wa mosadi kapa motho wa monna ha ka mona ka wena o tshwere skiridrat o tshwere skiripoto o nana re tla fumana thabo ka skiripoto seo ha ona motho a ithola teng skiripoto se fala dipitsa skiripoto se fala ha ile nana o tla ithola thabo o keke wa ithola ho ratana ke thabo
Hore o tsamaye o ile o bua le motho le ho dula le motho ke thabo le lokela ho fana thabo to thabo thabisa thabo gore ntho ke thabo man o tlo tswa o sentse o toputsa ke melong wa tswa ke o seng hona jwale ke tsatsi la Sontaga ke tsatsi la Modimo o toputse molomo kwatile toputse molomo wa lwana wa rahaka o toputse molomo ha ona thabo o ikwetse thabo le lerato le Modimo a o fileng lona o le kwetse ka dintho tse o tsamang tso tla o di horo tsamang mo tsamang teng le ditshoming tsa hao ha ona ntwe ntinang ka ntwena hore batho ba lwantshane ba bantshane dikotsi ka taba tsa hore motho mang wa cheata ka nya hao yenu ntina lo feta yenu ntina lo feta hey bona mona wena ngwaneso wena mshaneso wena moraka ha o lo ferea ngwana motho tloela ho ya lo ferea ngwana ka tsela hore o nana hore ngwana wa mo ouna ne ha o mo ouni ngwana o ke ngwana mmai le ntatai ha o ounara ya ngwana yenu le wena a usinyana ha o ounara ya mshimani yenu ha le se le utlwana ba hona jwale tshwantse re bue fela wa le se le kene nthontsha marato se dile la feta dilakane tsa pawo la feta la kane tsa madi le thatela di le kupetsa na kon di tla le gama la kane tse o tsamong o tlo tena ngwana batho o so le ngwanana so o tshwere makhokhoza o tshwere thipa hore nna ha ka ntshitela wa tswa ke boyfriend ya ka ke tla mohlabe hey o tshitela ka eng ya hao ngwanana mshimane o tshitela ka eng ya hao o tsamaile ka eng ya hao ya Modimo o fileng yona senqanqane se seng le se seng sa iqhomela senqanqane se seng le se seng sa iqhomela o tsebe ngwanana ska tla ka dinthonyana tsa hore boyfriend ya ka ya ntshitela o tshwara thipa hore o tla mo etsa hey girl hey mogele suthantonyeo ha bona re ntshwe ya o hlola e tswa ho yena etswa he motho a tshita o tshita ka mmele wa hae ha iba tshita o tshita ka mmele wa hae ha tshiti ka mmele wa motho e mong motho a etsa cheating o tla tshita ka o itshitela yena ka bo yena na kongwa motho a kopana le yena le hore motho ona o ntsa ratana le mang o na o tshitela ka nako ha wena o mo ferea o kopane le yena ntsa ratana le motho e mong was she cheating ha mo fereile a ntsa ratana a ina le motho wa hae he ausi ha o kopane le motho a ina le motho wa hae la buisana le babedi jwalo wena monna le wena mosadi wena ausi le wena out na ne le tshitelana hoba le qadile o tshita ona tsatsi la pele la tshitela Modimo la tshitela Modimo tsatsi la pele fela ha ne le ya lakaneng kwana motho le so nyalane le so etsena ka sentse le tshitetse Modimo ka cheating e se iqadile who will stop it hona tsatsi le la pele fela ha le ferehana ka sentse le tshitela Modimo cheating e kana e ho buang ka ona hey mang wa ntshitela mang wa ntshi o tshita hey mang wa ntshi hey banna motho a tshita o tshita ka seweleng sa hae o tshita ka seweleng sa hae mme ha tshitele wena o tshitela Jehova Modimo tla mmona tsatsi le leng tshita ka seweleng sa hae ke di fidi grace kapa tsa hao tse wa dinkanga lo tshita ka tsona a komphe dithulusu ha ke re grace kapa ke bua ka dithulusu ke dithulusu di feng tse motho a dinkanga tsamang ka tsona tse e leng tsa jalo kha le jola jalo kha le ratana a ile o tshita ka tsona mphe man mpitsetse tsona ona bane mpitsetse tsona hore ha motho ona o ya tswa o ile o tshita ka mahlo aka o ile o tshita ka dinko tsaka o ile o tshita ka molomo waka o ile o tshita ka leleme laka ha ba sunana kwana e le romani o etsa romani ka molomo wa mang o tshita ka molomo wa mang le romani mo o nkile molomo wa thuso o
o tsamaile ka molomo wa thuso na nka molomo wa thuso a re jwale ke a nka molomo wa hao thuso ke ilo cheata ka jwale ke nka leleme la hao thuso ke ilo cheata ka lona ke lo betsa le romandino le romanziano mo ke yang teng o cheata ka eng hao man tell me now. Hona le batho ba o sa tlameang go ratana le bona lefatsheng hona le batho ba o sa tlameang go jola le bona hona le batho ba o sa tlameang gore o tsamaye le bona hona le batho ba o sa tlameang gore e be ditšhomi tsa gago ba teng batho ba jalo ke eme ke etse ke eme motho a ke a monyala le monyala gore bana ba rona ke sono ka bona man motho a sa monyala le monyala a mo trape a motle a mo rahake a mo hlabake ka dithipa a mo lahlele mollonga a mo gore a sa monyala a sa ntshale ha ile eng man ile taba ya molomo fela ke kopa re buisane ke kopa re etse jwa ebe motho ho sane kore metseng ya rona ntwena ke buang ka ona e Afrika borwa kaofela ho na le ntwe e tumme morao tjena le dikoranteng mona ha e hlaha batho ba qabana ba arwana o na ntshitela o na o tshitela ka eng o tshitetse ka eng hobane motho o tshita ka seo ileng sa hae motho o tshita ka seo ileng sa hae nanke ke ka kore ke ba jwetsa le bana ba bashimane bana ke hey tloela gore o nontse o tlo ntina gore ngwananyana ona wa o tshitela ka eng o tshitela ka eng wena o lengeloi wena o lengeloi wena wena o lengeloi wena o lengeloi ntwetse wena he Mr Angel mpolelle lengeloi ska tla ntwetsa ntwe shweleng gore wa tsore ntate thuso ne ke tlile ho wena mona ngwana ne ke Jolan le yena ne ke re ke tlo bona jwalo ka mothamoholo wa ntshitela ke re yey vat suta pela ka matha boy mphe di grace ka pa tse tsheletseng tse wa o tshitelang ka tsona tse o leng tsa hao ke tshojwalo ho motho ke re mphe di grace cup mphe di tools tse wa o tshitelang ka tsona tse o reng ke tsa hao tse o reng tsena ke tsa ka thuso tsena o nehe tsona no ska tla ntwetsa gore o tla go nna mona o theola ntho meogo ya kalakuni mona o re motho ena wa tshita ntwetsa gore ka pele ka mona hey mpolelle mphe di tools tse tsheletseng tsa mongolla tsona o khutle ka morabeki ha ko ntumelle ke e bekeng ntshwarele mo mamedi ke ye mabenkeleng